Kum 2022 kum thar damte na kan phaktertu kan Pathian a hmasa bik ah min thiang thangṭha ko seh. Hi kum chungah kan Bawipa Pathian sin a rami daihnak nan dihlak te cungah tlung ko seh. Hi kum hi vancung pennak nun chungah kan luh kum ah Bawipa nih kan canter ko seh. Hallelujah. I kei zong atu kum thar ni te ah Pathian bia chim dingin caan ṭha ka hmuh ve cah kai lawm tuk timi te kha a hmasa bik ah van chim ta ka duh. I Pathian bia van rel sih law Pathian bia lei ah kal khawh colh kan zuam hna lai. Phungthluk bia dal 20 le dal nganak caang hnihnak te kha ka van rel ta lai. Phungthluk bia dal 20 le dal nga caang hnihnak ka van rel lai. Pathian nih thil a thuh hi a sunparnak a si. Sihmanhsehlaw siangpahrang hna sunparnak tu cu thil fianter hi a si. Ka nolh rih lai, Pathian nih thil a thuh hi a sunparnak a si. Sihmanhsehlaw siangpahrang hna sunparnak tu cu thil fianter hi a si. Cathiang kan relmi Pathian nih a thar in thluachuah kan pekpiak ṭhan rih ko seh. Cu he van bawm chih tiu dingah hika hmun kan tlangtar simi Pathian a lawmhtertu thil kawl timi Efesa panga pahra te kha van siseh law tuzing ah a kan dihlak tein hmunkhat te ah thazaang van la ṭi hna sih tiah ka thinlung te ah Bawipa nih a ka pekmi bia si ve i Pathian le minung tiin tawi tein kan chim lai i a donghnak kha hi kan tlangtar lei ah hin a phi tu kan chuah te lai timi kha van chim ta hmasa ka duh. Pathian sinah bawmhhalnak thlacamnak vai ngei ta lai. Hallelujah a nungmi kan biakmi kan Pathian na min thiang cu thangṭhat um ko seh. Tukum kum 2022 January thla ni khat kum thar ni ah dam tein nangmah thangṭhat khawhnak biak khawhnak na bia chim khawhnak ngeih khawhnak caan ṭha caan sunglawi na kan zaangfah caah na min thiang cu thangṭhat um ko seh. Bawipa Pathian kei na salpa zong hika hmun i bia ka chim tikah minung sinak in chim khawhnak a ngei lomi, fimnak thiamnak a ngei lomi, hngalhnak a ngei lomi, zeihmanh a si lomi ka si zia khan na hngalh. Sihmanhsehlaw cu bantuk i san a tlai lomi hna nun ah na bia na chiah tawn i na sunparnak cu na langhter tawn kha tuzing zongah a tak in rak langhter ṭhan rih ko tiah na sinah zaangfah kan hal. Hi kam na rami vialte hna le online a ngaimi vialte hna caah kan thluachuah si hram sehlaw, kan thazaang si hram sehlaw, nangmah sunparnak ding caah si hram ko seh. Na bia kan caan kan nunnak dihlak na kut thiang chungah chanh in a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in lunglawm tein thla kan camṭi kan biakmi kan Pathian. Amen. Kha si le caan sau tuk chim lo zong kan i zuam lai i Pathian tu nih lam kan hruai seh law tuzing ah ka van chim cang bantukin Pathian le minung kan dirhmun tlawmpal tein ka hei chim lai i kan donghnak kha cu Efesa panga pahra bia te tu khan donghter khawh kan i zuam lai i kan tlangtar he vai keih le keih lo kha a vai keih te theng lo zong ah khan kan nih Pentecostal pawl hi tlang hei tar i a ping ah chuah kan hmang i a ping va chuah zong ah khan vai ah thazaang kan va lak ah khan cu va ṭha hnem ve ko i zeiti si hmanh ah kha a bia kan chimmi chung tete tu khan kanmah le zawn caah thazaang ummi si ahcun thazaang a lak hna sih timi te kha van chim ta ka duhmi si kha asiahcun kan ral bantuk khan atu ah Pathian cu ti thil a thuh khawhmi hi a sunparnak si ti minung cu a fiantermi ah khan siangpahrang va ti cah mu minung in kan ti ko lai minung cu thil a van fianter khawhmi kha a sunparnak si ti cucu kan dannak si le minung nih hin thil thuh timi kan har tuk biathli kan timi chim bak hlah timi hmanh khi va chim ti he kan lo a rannak va chim lo ti he khin kan lo cu va chim ti cu sawh hmanh khi a nem tuk rih la ka chim theo lamang kha an rak chim tawn theo lamang mi cu khuapi te sinah thang seh timi na duh ti bak ah na duhmi bia cu an ti nu pakhat na seih chiah nawn mi sinah khan hei chim law aho sin hmah chim hlah mu ka maw va ti law tlawmpal ah thang dih ko lai ti si la cu nu lawng kha si lo pa zong kan si ko cu atu san lamang ah cun nu le pa hi kan ziai thleng rua ka ti pa ko hna bia kan duh deuh cang kharuahar ngai si ve cu mu. Le kha kan sining Pathian le minung kan sining kan zia ai dan zia mu. Nan Pathian cu a thuh cangmi, a za tiah a thuh cangmi mi sinah a phuan lo caah man hngalh khawh a si lo. Minung cu kan thuh len zongah khin kan phuan lengmang. Atu chan lengmang cu hi Facebook chan online chan sakaw. Zapi nih le zalong tein pum khawh si lo tikah hin Pathian sinin kan hmuhmi thluachuah zong he tiah khin kan pho kan zar i he tiah khin mikip khi kan hei relter hna i nai ah minister Sunday ah Pathian thluachuah te kha ka van post i tlawmpal ah ka thinlung ah khan a rak lang ṭhanmi cu ai um ta rih ka ti ka chiah ṭhan ka fim ṭhan ka ralring. Zan zan ah Facebook kan rak kau cu hotpot chum na le RAM na le a kan kip khan he te kan mah tuah cio mi kha phozar thluahmah si ko. Cucu minung kan zia si cu mu kha ahohmanh khi sual phawt si lo cu kan zia ti ka chim duhnak. Kha le ka hei chim duhmi minung timi cu thil van fianter le van langhter khawh timi khi a sunparnak cu si ve ko e ti. Le Pathian tu cu a thuh khawhmi kha si e ti si. Le minung le Pathian kan ning cu Pathian cu zeizong vialte tuah khotu Pathian cu safam cu teh. Mu zeizong vialte tuah khotu Pathian a si i cucaah a kan sertu zong Pathian a si. Le minung tu cu zeihmanh a tuah kho lomi kan si, zei ruangah sermi minung lawng kan si. Kan i dannak si. Kha cun Pathian cu zeizong vialte a hngalh dih te. Sinain zeizong vialte a hngalh dihmi kha a thuh tawn. Sinain minung cu hngalhmi a ngei lo nain a hngalhmi hni khat te kha he tiah phozar ai ti. An ka hngal sual lai lo ti bantuk mu. Hei ti bantuk khi si. Kha cun Pathian cu ti thlarau a si. Minung cu tisa minung lawng si. Le cucaah kan sining cu aidan hrim cu hau ve ko. Pathian cu thlarau cu pei si fam cu mu. Cun anih cu zungzal Pathian a si i dongh a ngei lomi, a dong lomi Pathian a si. Minung cu chin chan khat ca minung lawng kan si. Cu chan khat ti hmanh ah hin kan chan khat hmanh hi a tlinh lomi kan tam tuk cang hi mu. Chan ṭim hlan ah kan liam thluahmah cang. Kan chan hmanh hi kan phan lo. Zeirah minung kan chan hi Moses nih kum 70 kum 80 a ti kha. Le cu kum 70 kum 80 hmanh phan lo in kan liam thluahmah ko. Kha Pathian cu zungzal a si ti. Zeitik hmanh ah dongh zong a ngei lomi si ti. Pathian cu a thianghlimmi Pathian a si. Sihmanhsehlaw minung cu thianhlimnak kan ngei lo, thurhnawmnak khatmi kan si. Amah belte Pathian nih keimah ka thian bantuk thiang ve u ti caah cu thianhlimnak nun cu ni ni ah hin hrawmh cuahmah mi kan si. Hallelujah. Kha khamhnak lei thianhlimnak lei khan cu kan hei chim lem rih lai lo vom ta rih ko seh. Mu kha bantuk tam tuk kan van sermon ah khan cun kan bia sau tuk lai khin chun hnu kan luan tuk sual lai. Cun zeidah si ṭhan ti ahcun Pathian cu ti zeitik hmanh ah ai thleng bal lomi Pathian si ti. Nihin, nizan, nihin, thaizing zeitik hmanh ah ai thleng bal lomi kan biakmi kan Pathian a si. Sinain minung cu atu le tu ai thlengmi kan si. Kan ruahnak zong atu le tu ai thleng. Kan zumhnak zong atu le tu ai thleng. Kan hmuhning zong atu le tu ai thleng. Cucaah cun a van biapi ngai laimi cu atu kum thar thonghnih le kum 20 le kum hnih kan van lut cang i hi kum chung kar kan hlannak ah hin cu kan hmuh ning zong hi zeitindah kan thlen ve lai timi kha a biapi te lai. Kha ai kan i thleng peng. Kan zumhnak ko hi ai thlen a fawi rua kan ti ka ti atu kan nih Pentecostal pawl hi mu. Kan ruahnak le kan zumhnak thlen a fawi bikmi hi Pentecostal pawl dawh kan si cu. Phundang cun cu piangthar pawl hna hi kan si cu. Pakhat nih van chim i a si ko kan ti, pakhat nih a chim i si ko kan ti. Khat lei kan kal, khat lei kan kal. Siahmun khar i pakhat pa nupi dawh ngaingai a ṭhimi pa kong tet tahchunhnak ah believer bia rak chim i a donghnak ah cun a nupi zong a sunghnak kong kha chim. A nupi kha ai dawh tuk i anih kha upa lei cang si kaw a nu nupi mui dawh ngai mi le nawn a ṭhi e ti. Kha tikah khan lo riak ding ah kal i ti lo a va riahnak ah a kal ah khan lampi phanh ah khan ai ziah kan nu kha ai dawh ṭung amah nih le fel teng ṭung lo i lo ka riah tak cu lo si lai ti a kir ti. Inn a phanh hlan ah khan a ziah ka kir cu kan lo vialte vanzuang le vai rit nih an ei dih lai lo maw ti a kir ṭhan hoi ti. Cu lampi ah cun ai chok lengmang i a donghnak a ti awk thei ti lo i a buai thla inn ah kir ko ning ti inn ah zanlei sang mui lai a va phan ti. Mui lai va phan a nupi zong um lo ti. A lungro tu a thaizing ah lo ah va kal ṭhan a lo zong cu van zong nan ei dih ṭhan e ti. A lo he a nupi he sung e ti. A sullam cu a thinlung ah khan a fekmi biakhiahnak a ngei kho lo. Kan nih zumtu hi kan zumhnak hrimhrim ah a fekmi dirhmun kan ngeih hau cu. Kan thinlung put zongah a fekmi lungput kan ngeih hau. Khi phaikung bantuk in ai hnin lengmangmi zumhnak ngei dingmi kan si lo. Pakhat nih van chim ah aw ti pakhat nih van chim ah aw ti bantuk in a um dingmi kan si lo i zumhnak a fekmi ngei dingmi zong hi kan rak si ve cu mu. Le khat lei cu minung timi cu khakha kan sining kan zia hrimhrim ai thleng lengmangmi minung kan rak si i khakha cun Pathian cu a tlingmi a tlamtling bakmi Pathian si. Minung tu cu tlinnak kan ngei lo. Sihmanhsehlaw van tanh ta lengmang ko sih. Ruahchannak ummi cu Pathian nih a tlingmi ah a kan ser lai ti hi si. Bawipa nih thangṭha ko seh. Nikhat khat ah cun a tlingmi ah kan ser lai. Amah Khrih a tlin bantukin kannih zong hi a tlingmi ah Bawipa nih ser kan timhmi minung kan si. Kha cun Pathian cu dawtnak a khatmi Pathian a si ee ti. Sinain minung cu dawtnak timi kan ngei kho lo. Ri kan khiak lengmang. Pathian cu ri khiah ngei lo dawtnak a ngeimi si nain kannih minung tu hi cu minung le minung kan i dawtnak hmanh hin ri kan khiak lengmang. Kan chungkhat a si ruangah, ka u si ruangah, ka nau si ruangah, kanmah phunhawi si ruangah, kanmah miphun si ruangah ti bantukin ri a khiakmi kan si. Cucu minung kan zia kan dihlak tein mu. Kan zia si. Asiloah ai nai ah khan vai ah phaisa te hna tlawmpal lak ka pek i hei ti phun i hei dawt deuh ngai hei ti bantuk pawl mu. Ai kan pek lo ah khan cu hei dawt lo deuh ti bantuk pawl i minung kan zia a ummi si. Sinain Pathian cu kha bantuk si lo. Mi vialte cungah tluk ruang tein a kan dawtu Pathian a si i cu mi vialte ca ai khat rep tein Khrih a kan petu Pathian a si. Bawi mi tiang thangṭha ko seh. Kha Le cu bantukin Pathian cu thil a thup khotu Pathian a si tu kan viral nih khan minung cu thuh cu chim loin thuh awk hmanh ka he tiah phozartu minung a rak si e. Le kha siah cun cu Pathian nih thil a thuhmi hi kan van zoh ta hmanh lai. Pathian nih hin thil a thuh tikah hin mi nih zumtu hna nih minung nih hngalh khawh theih khawh ti lo bak dingin a thuhmi thil um. Sinain cu a thuhmi thil kha a mi le fa hna nih amah sinah thla van cam in van hal in van kawl in hei hmuh ve ṭhan dingah a kan thuhpiakmi zong um fawn. Phun hnih in a um. Kha hngalh khawh ti lo ding, hmuh khawh ti lo ding in a kan thuhpiakmi cu tahchunhnak na chim ta manh lai. Tahchunhnak ah Eden dum kong kan chim lengmang. Eden dum hi cuka cuka cu pei si ko cu tiah Bible cang ah pe ṭial ko kha kan ti men lai. Atu han khoika set zawn dah si ti ṭi cia hi aum nan hngalh khawh si lo. Vawleicung mifim zong nih scientist pawl zong an tuak tikah cuka zawn a si set set lai timi a ṭi tiang hngalh khawh si lo. An zumhnak ai dang leng luang. An hmuh ning le ruah ning ai dang leng luang. Ahohmanh hngalh khawh si lo. Zei ruangah Pathian nih a thuh. Zeitluk hmanh in kawl a si lo kan hmu lai lo. Pathian nih thuh cangmi cu. Le cu bantukin Moses ruak Jude kan timi Judas tiah kan Lai nih a ṭialmi kha mah khan a hme pakua khan a ngan pakhat lawng um cah mu a hme pakua khan vancungmi Michael le Satan kha ti Moses ruak kha aho nih dah a co lai tiah an cuh ti amak ngai kan ruak hi Satan nih hna cuh ve rua i aho nih dah tin lai tiah na cuh i mah tikah khan Michael nih khan Satan kha a si ngam lo ti. Zecaah amah Satan ṭih bia si loin Pathian a ṭih caah a si. Bawipa nih thangṭha ko seh. Pathian nih an sik lai, Pathian nih an sik ti tu ah a ti ai ti. Kannih cu siseh law atu chan zumtu hna cu Jesuh min kan hman lai i ai tlak zong tlak lo zong khan mu. Satan Jesuh min in chiat kan ser kan ti lai mu. Sinain Michael nih cun Pathian kha a ṭih caah khan ee ti. Satan hmanh kha direct in a duh tawk in a si ngam lo, chiatserh ngam lo i Pathian tu nih an sik tiah a ti ko ee. Le cucu Moses ruak umnak zong kha nihin ni tiang hohmanh nih hngalh khawh lomi si. Zeitluk hmanh in rawl ul in thla cam si law Bawipa Moses ruak umnak kan chim ko te si law ai kan chim bal lai lo cu. Zei ruang dah Pathian hngalh khawh lo ding in hmuh khawh lo a thu cangmi si. Ni na Bible thiam sang thlarau mi hna nih zei ruang ah dah Pathian nih hin Moses ruak a thu kan hna hnga ti hi an hei purh dah i an hei dothlat tikah Israel mi hna nih hin Moses hi an rak upatmi an ṭihzah tukmi si caah a ruak kha an hmuh i si ahcun a ruak hmanh kha an biak lai i An Pathian bantuk ah an hman lai ti an phan a phan caah hin a thu kan mi hna si ko lai ti hi vawleicung mifim mithiam hna le Bible lei thlarau mi le fa hna nih an chimmi si. Cucu Bible ca ummi si lo. Le cun atu ah kan rak buai ngai lengmang mi Christmas kan timi Jesuh Khrih chuah ni. Hi Jesuh Khrih chuah ni hi ahohmanh nih hngalh khawh si lo. Atu Facebook zong rak ṭial lengmang kho mu. September thla chuak ti na le hlan le bang cun Christmas tuah hi December thla ni 25 zong rak si lo. Mat thla te hnan rak tuah ko. Anmah le sirim ni cu atu ka chim tawn ṭheu kha. Kachin ram kan rak um lio ah Kachin pawl le bang cu anmah duh caan paoh in tuah dikul le nga theng si lo. Le an nih Christmas tuah le bang cu a va nuam ngai chap bei i a duhmi paoh va ei khawh si ko. Ningzah um lo. An nih cun hna te an fun ti i meh he hmun khat te ah salai an chia i a duhmi nih i lak ei duh le ṭinpi duh le hmun ah ei si ko. An kan kawh lo zongah kan hei hmuh ah kan va kal kan vai lak duak ve kan hei ṭinpi lengmang ve ko. I cucu zeitik caan paoh ah khan anmah lan sem ni caan paoh an cuah cio i Christmas rawl hi voi tam ngai kan ei kan i chin ta pawl lebang cu an tuah ti theih paoh ahcun va choi va ṭhuat si ko. Kanmah zong kan tuah ve an rak ran ṭhuat ve ko kan ko lomi hna nih. Aw ma kan si i ahohmanh nih hngalh khawh lomi si. A tuah na el lengmang. Sihmanhsehlaw mah khakha Pathian nih a thuhmi si caah khan zeitik hmanh ah Jesuh Khrih chuah ni cu kan thei bal lai lo i zeitluk thlacam in hal zongah ai kan chim bal fawn lai lo. Pathian nih a thuh cangmi thil si. Le cu a thuh cangmi thil kha nin ni ah hin kanmah nih khan hmaan in ruahdamh in cu ni a si ko lai ti pungsan khin a si i a ngaingai ti ahcun hihi Tammuz timi pathian hlanlio zum lotu khuachia biami hna pawl i an pathian chuah ni tu kha December thla ni 25 i an rak hman timi kha Jesuh chuah camtuaktu an hmang a si tiah an rak thlenmi si timi kha an chim lengmang mi si. Le ORC lei nih caan ṭialmi si rua tiah ka ruah. Pop a voi 30 le voi linak a simi pa a min cu kha a min oh Julius timi pa nih khan te December thla ni 25 hi Jesuh Khrih chuah ni caan ah i hmang ko seh tiah a rak tuahpimi hna si tiah anmah le RC caṭialtu nih cun an ṭial. I Sunday ni hmanh hmanh hi ahodah si ti cun 33 nak pa simi mithiang Sylvester an timi pa nih hin AD 314 hrawnghrang ah hin Sunday ni ah hin i pum cang seh tiah a rak thawkpi hna tiah an ṭial. Le cucu a va hmaan kho hmaan lo kho si ko hmuh ning le chim ning a lang deng lang lawng ceu i a biapi mi si lo. Le kei chim duhmi cu Christmas ni kan ti lengmang mi Jesuh chuah ni zong hi ahohmanh nih hngalh khawh lomi, hmuh khawh lomi, theih khawh lomi thil a si i cu ni cu ni ni tiang kan hei hman ko i mi tampi nih he tiah Facebook in kan buai i pakhat le pakhat na el i tuah ding zong si lo tuah lo kan na el lengmang hna. Sinain keimah ka hmuh ve ning ahcun nine December thla ni 25 di Christmas kan hei hmang ko i kan va hmanmi hi cu a sual ah ka chia lem lo. Pathian zong a thinhung lai tiah ka ruat lo. Amah belte cu kan hman ning ah hin cun Bawipa ai lawmhmi nakin Bawipa a ngaihchiatter tu a tam deuh lai ti cu ka zumh bak. Cucaah hlan ah mino pastor ka rak ṭuan lio ah ka rak chim balmi cu Christmas timi hi vawlei cung pumpi huap in Khrihfa vialte nih Christmas tuah ti lo ding ti bak hi thawngthan hna sel ka duh deuh ti ka rak chim bal. Zei ruangah Christmas kan tuahmi kha sual ka ti duhnak si lo. A hmangtu mi cheukhat kan thinlung le kan put kan lungput le kan hman ning cang zoh tikah hin Bawipa a lawmhtertu thil nakin Bawipa a ngaihchiattertu thil a tam deuh zungzal. Christmas ni hi cuan lengmang hmanh u. Zeicahtiah vawlei cung i puai sawsawh men, holiday ti bantuk sawsawh men i a hmangmi kan tam tuk. Pathian min i tlaih riangmang i mah ti sanomhnak men ah a hmangmi kan tam tuk. Nai ah Facebook ah an edit chommi ma si maw a taktak in rak aumi kha thei lo. Zun ding hna cu mu. Zun ding hna i an zu hrai kha an van lak bak ah khan hallelujah an ti. Ma cu an edit chom si tak sak thei lo mu. Hallelujah ti an ti zu hrai an van lak cio i an ding cu mu. Maka kha kha bantuk pungsan in kanmah tisa duhnak kanmah duhning paoh in hei nun ṭung i Pathian min i tlaih ṭung kan hmanmi thil. Atu hi kan ram ṭhat lo ruangah ramkhel ruang ram buai ruangah Christmas kum thar kan hmang kho lo i tukum hi thawngpang a dai deuh hi. Caan van ṭha selaw a mak tuk rih lai. Vawlei cung ah sualnak a tam bik ni cu Christmas ni si ko cu. An chim lengmang ko kha mu. Le cu ca kan hman ding pungsan tu hi cu a poi tawn. Le khakha o zei ti sim lama kha ka van pial ta i Pathian nih a thuh cangmi thil ahohmanh nih hngalh khawh lomi an rak si i cu ruangah cun Pathian nih a kan thuhkanhmi thil hi ahohmanh nih hngalh khawh lo Pathian tuah cangmi hi cu kherhlai len hau lo. Pathian lawmhtertu si lo. Cun van ten ta pakhat ka duh rihmi cu minung hi misual kan si atu kan van chim bantuk khan a thianghlim lomi a thurhnawmmi misual kan rak si i sinain cu kan sualnak vialte hi a ngaingai ti si ahcun kan biakmi kan Pathian nih Jesuh Khrih chungah a kan chiah i amah Khrih he amah Pathian chungah khan thuh cangmi kan si. Pathian min thangṭha ko seh. Phundang in chim si ahcun kan sualnak hi Khrih chungah thuhmi si. Cucaah cun pakhat le pakhat zong hi kan sualnak aa kawl ding kan rak si lo eh. Amah Pathian hrimhrim nih kan sualnak ah kan thuh kan cangmi kan si. Hallelujah. Bawi mi thangṭha ko seh. Kha cucaah cun cucu Pathian nih a thuh cangmi thil hi minung nih kherhlai len awk in Pathian nih kan duhpiakmi si lo i amah belte van Amah sin bak ah thlacamnak i van hal i van kawl tikah van hmuh khawh dingmi thil cu an um ve. Kha tahchunhnak biakam hlun ah pahnih ka van chim ta hmanh lai. Solomon siangpahrang pa. Cu Solomon siangpahrang pa cu Pathian sinah fimnak a hal. Raithawinak a pek lengmang lio ah Bawipa nih Solomon zeidah kan pek lai? A rak hal. Zeidang hal lo. Fimnak a hal. Fimnak a hal i minthannak, rumnak a chap chih ko. Le cu bantuk cu fimnak a van pek tikah Bawipa nih a pekmi fimnak cu hmangin thil biahar timi kha a tuah khawh. Kha fa ai cuhmi kong kan theih kha te. Nu pahnih siangpahrang Solomon hmai an rak ra. Hi nu nih hin zan ah kanmah pahnih lawng kan um i fa kan ngei veve. Zan ah anih nih hin a fa tha a ih a nanh i sihmanhsehlaw kai hilkar ka fa cu a lak i a thimi tu ah ka pek a rak ṭain cang. Pakhat nih a si lo, mah hi kei a nungmi keimah fa si ko a ti ve. A na cuh cu na cuh tikah cun atu ahcun Bible nih a ṭial cang caah kan lung va fim cu mu. Bible nih a ṭial hlan thei lo ah khan kanmah cu si si law kan harh ngai lai. Pakhat kan auh lai, inquiry kan tuah lai, bia kan hal lai. Kha zeitik sa dah si, zeitin dah si ning si timi kha kan hal thluahmah lai i a donghnak phi kan chuak kho lai lo. Sinain anih bawi Solomon nih siahcun nam rak ka pe, vainam rak ka pe u hei ti hna i vainam cu an rak put. Hi naute hi cheu hnih van cheu law pakhat veve in cheu hna u a van ti tikah cun a nu tak a lang. Hringtu a nu simi cun makha fate cheu cu siang nemam ti lo. Sinain a nu taktak si lomi nih cun keimah fa zong thi ve ko i va thi ve ko seh hei ti men cang ko i cheu ko i cheu ve ko sih ti cang ko. Nain a nu taktak sim cun ka bawipa te zei kan ti hnga cheu sawh hlah hi a nungmi te hi nung ko selaw mah nu kha hei pe ko. A thimi amah conak cha khan cun a nung i midang nih co kha duh deuh. Cu tikah mi vialte nih Solomon siangpahrang pa i biakhiahnak an zoh tikah an khuaruahhar dih ee ti. Cucu minung i a sunparnak si ti. Thil a van fianter khawhmi kha minung i siangpahrang sunparnak cu si ee ti. Sinain cu Pathian i sorry siangpahrang i a sunparnak cu aho sinin dah hmuh cun Pathian sinin hmuhmi ṭhiamṭhiam si. Mah cute cu minung i kan sunparnak ca dingah Pathian nih covo ca kan pekmi si cu. Kha kan va fian Pathian nih thil a thuh hna hngalh khawh ti lo ding a thuhmi le van hngalh khawh ṭhan dingmi hal tikah hngalh khawh ṭhan a thuhmi um. Cu van hal van kawl tikah van hmuh khawh ṭhan ding i van hngalh khawh ṭhan ding a thuhmi thil kha zumhnak kan Bawipa sin kan hal i kan van chim kan van phuan tikah Pathian nih cute cu kanmah sunparnak ding ca covo a kan chiahpiakmi si. Hallelujah! Pathian min thiang thang ṭha ko seh. Kha an khuaruahhar dih. Cun a pahnihnak Seba siangpahrang nu nih rak tlawn ṭhan. Seba siangpahrang nu nih rak tlawn ṭhan i Siang Solomon siangpahrang pa a rum ning a fim ning kha thawng a theih tikah a khuaruahhar tuk i a va kal i a fimnak vialte hneksak awk ah a va kal ti. Biahar vialte a hal i an hneksak ciammam i Solomon siangpahrang pa nih Seba siangpahrang nu i bia a halmi vialte a leh khawh lomi le a fianter khawh lomi pakhat hmanh um lo ti. Hallelujah. Kha pakhat hmanh a fianter khawh a fianter khawh ti. Cucu minung a sunparnak cu si ti kan ralmi kha si. Le Seba siangpahrang nu nih cun Solomon siangpahrang a fimnak le a cabuai le ṭhutdan umtuning le a sal pawl hna umtuning le a siangpahrang inn rumra vialte a zoh tikah a khuaruah a har tuk i a chungah a thlarau hmanh tang lo tiang khuaruah har ti. A ar bak an ar tinak si. Cu Seba siangpahrang nu cu nangmah kan le keimah bantukin mihrut si lo, khuaruat kho lomi si lo, a fim bak ve mi minung si. Cu nu cu a thlarau hmanh a chung a tang lo tiang khuaruah har dih ee. A leh khawh dih. Ka. Cucaah cun na thawng hi ka rak theih i an rak chimmi hi ka rak zum lo ee. Asinain atu cu keimah hrimhrim nih ka rak in hneksak in ka rak kan hmuh tikah cun na thawng ka theihmi an rak chimmi cu a cheu hmanh pen rak chim khawh lo hi a ti ṭhan. Le cucu Solomon sin ah Bawipa nih a pekmi fimnak hmangin thil a fianter khawhmi le thil a hmuh khawhmi zoh tikah cucu siangpahrang Solomon i a sunparnak a si. Kha Daniel Daniel kan zoh tikah Daniel cu kan theih lengmang bantukin a kong tampi chimmi si i Nebuchadnezzar siangpahrang pa nih mang a manh i a khuaruahhar tuk i a ram mifim pawl auh hna camhthiam pawl auh hna mang ka manh i ka lehpiak u ti si. Aw siangpahrang pa, na mang cu kan chim ne kan lehpiak lai. Ka theih lo caah cun pei kan hal hna cu. Ka mang zong cu ka chim u la sullam zong cu ka lehpiak u ti si. A mak ngai ve. Mang mah man nih mi theih lo i a manh lo tu pa hong ka chim ti kha cu vai a sullam zong um lo ngai mi khi si mu. Kan hawipa capo tuk mi um mi mang kan chim paoh ah hin chim thiam si lo phakan kan rak um lio si i vai lunghmuhnak mang rumro hmanh kan rak ti mi mang ṭha deuh paoh hi cu he tiah chim kan rak huam cu mu lunghmuhnak sang hamai ti phun khin mang kan van chim lai kan ti paoh ah hin kan hawipa mi capo cu um si ko kan van thok kan mang kan van thok bak khan a si tak ti mak kha kei zong kum ve mak kha a nop ning kha ti ai ka dua kan ti na hrok lawng te chim tu hlah kan ti a se lo e ka dua kum ve kan na pawng te ka pe kum ko khan kan ti kan mang ah cu rak i tel zungzal ve i kan mang zong chim thiam si lo. Solomon Nebuchadnezzar siangpahrang ve zong nih cun a mang a theih lomi tu kha mi a hal ve hoi hna. Khati a hom an leh khawh lo tikah a ram mifim vialte kha thah dih ding ti cu. Daniel nih cu thawng theih tikah khuaruahhar cang. Zia siangpahrang nih mah tluk rumro cun biakhiahnak a tuah. Caan kan pe ta rih seh ti. Bawipa min tiang thangṭha ko seh. Caan kan pe ta rih seh. Kha tawinak in caan cu an van hal. Caan cu van hal i Daniel cu Pathian hmaiah a ṭhu. Hallelujah. Daniel cu Pathian hmaiah a kun i Pathian hmai ṭhu i Bawipa cu hal i Bawipa nih Nebuchadnezzar i a rak manhmi mang kha Daniel a chimh. Bawipa min thiang thangṭha ko seh. Cucaah cun pei hi vancung ah khin e ti a hme vei ah a ngan pahnih a hme 28 ah khan vancung ah khin te biathli a phuang khotu Pathian pakhat a um. Cucaah cun cu Pathian nih Nebuchadnezzar mang kha Daniel van chim tikah Daniel cu a va kal riangmang i Nebuchadnezzar cu a mang manhmi zong kha va chimh tikah bawi siangpahrang pa mah ti mah ti mang na manh milem ang manhnak kong cu milem cu zei a si vancung Pathian nih pennak thar a dirhnak ding kong pen mang si mah kong kha tawinak chim caah khan mah kong kha si tikah a van chim tikah Nebuchadnezzar siangpahrang zong cu a mang a lung fiang aw si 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 mak bak kha ka mang ni si si ti tikah a sullam van chim ṭhan. Cu tikah Daniel cu a dirhmun cawisan a si i siangpahrang ṭhutden ah ṭhutnak nawl a ngei ve. Bawi min thangṭha ko seh. Kha cucu minung hna i an sunparnak a si i Pathian sin a rak ra chinmi sunparnak a si. Kha le cuticun Pathian nih a thuhmi thil a um i Nebuchadnezzar siangpahrang pa sinah a thuh kanmi kha a mi a fa a simi Daniel sinah a rak phuan i cuticun Pathian sunparnak a langh pinah amah Daniel zong nih sunparnak a co. Pathian min thangṭha ko seh. Kha si ahcun nihin zumtu hna sinah teh timi kan chim ta lai. Nihin zumtu hna Atu kan chim cang bantuk khan kan sualnak Khrih chungah thuh cang a simi hna kanmah le kanmah sualnak kan kawl lengmang le kan phaw ṭho lengmang ding hi Pathian nih kan duhpiakmi si lo. Kawl dingah Pathian nih a chiahmi si lo. Kawl dingah Pathian nih a thuhmi si lo. Pathian nih kawl hna seh tiah a kan fialmi cu a ram le a pennak hi kawl tu ti si. Hallelujah. Pathian min thangṭha ko seh. Pathian ram le dinnak kawl u. Cun Pathian mithmai hi kawl u. Cun hika ah Baibal kan timi Pathian bia kan timi hi cauk timi a phen ah hin Pathian nih a thuhmi biathli tam tuk a um. Hallelujah. Hi biathli hi Bawipa nih a mi hna sinah phuan lengmang a duh. Fianter lengmang a duh. Thil dang tampi a herh lomi va kherhlai len nih Bawipa nih a fial lo. Cute cu Bawipa nih nihin ni zumtu hna kan nun ah hin phuan a duhmi si. Kha cucaah cun Pathian mithmai kan timi zong hi aw a ngai ti cu Pathian hin a mithmai hi ahohmanh nih minung nih hmuh khawh lo dingin a thuhmi dawh si cu. Biakam hlun chan kan zoh si ahcun ahohmanh nih ka hmai nih ka hmu kho lai lo ti. Ka hmai ah ka hmumi cu thi lai ti si. Sihmanhsehlaw ni zumtu hna kan chan ah hin atu i velngeihnak caan Thiang Thlarau rianṭuannak chan kan timi ah hin zumtu nangmah le keimah nih nifa tein Pathian mithmai kan kawl tikah hin aw Pathian nih a mithmai hi a kan hmuhter i kan cung a mithmai tlanter zungzal. Pathian min thiang thangṭha ko seh. Cucun mithmauh daw kan timi Pathian mithmai tangah kan ti lengmang mi kha mah cu si. Cucu Bawipa nih kawl le kan fialmi tu si. Pathian mithmai timi kawl lo in hmuh khawh si lo. Na pianthar ko zong ah Pathian mithmai na kawl lo cu na hmu lai lo. Cucaah cu, cu Pathian mithmai cu kawl dingah Bawipa nih kan duhpiak. Cun a pennak, a ram le a dinnak kawl hmasa u. A kan ti. Nihin ah vancung pennak timi Reverend Dr. Van Ram Uk te hna cun Sia Ngun Chum Sakalum kha te hna nih an aupi lengmang mi pennak vancung pennak vancung pennak ti lengmang mi kha hi pennak kan timi hi a ngaingai ti si ahcun pen kan ti cu uk ti si ko. Nai ah Siamah Cici nih kaan thawngṭha kan chimh kha. Jesuh Khrih a kan uk kan bawi a sinak ding zong tampi kan chimh kha. Cu pen kan timi cu uk a si i cu Pathian pennak kha kawl hmasa si a ngaingai tiah pakhatnak a herhmi cu nangmah le keimah kan chungah Satan nih a rak pen cangmi kha hrawh in amah Pathian nih a Thiang Thlarau in kan nunnak hi a pen ding hi Pathian nih a duhmi si. Cu nun cu kawl uh ti si. Cu nun cu kawl uh ti si. Cu Pathian nih kan nunnak a pen si ahcun cu pennak chungah cun nun hi a kau tuk cang. Cu pennak ram timi cu nun a kau tuk cang i cu chungah cun nawlngeihnak te hna ai tel. Ngaihthiamnak te hna ai tel. Inkhawhnak te hna ai tel. Sualhuat te hna ai tel. Kha a phunphun tampi ai tel. Cucaah cun cu chungah cun nawlngeihnak Pathian nawlngeihnak kan rak timi te hna keimah nunnak zong kai check lengmang tikah Pathian nawl ka rak ngeih lonak pei tam tuk hi timi hi tampi kai fiang. Nangmah zong na si ve men ko lai. Cucaah a herhmi cu Pathian pennak ram chung a ummi nawlngeihnak nun hi nihin ni ah hin kan i kalpi i kan i tlikpi hi Bawipa nih kan duhpiakmi a si. Cu nun ah cun ka Bawipa ai lawm tawn cu. Kha ngaihthiamnak nun te hna kan timi Baibal nih kan fial tukmi ngaihthiamnak nun a si i kha vei nih hin Einstein timi pa nih a timi cu milung tlawm nih khin ti mi a lehrulh tawn ti. Sinain miruahnak ṭha miruahnak kau nih cun mi kha a ngaihthiam ti. Cucaah mi va lehrulh lengmang timi khi ruahnak tlawm, milung tlawm kan si tinak si. Milung khat phur kan ti le safak deuh cun. Cucaah keimah zong hi zawn ah hin ka chambaunak tam tuk. Sihmanhsehlaw Bawipa nih hi bantuk nun hi a ka cawnpiak lengmang ve. Cucaah cun ninni zong ah hin ka thinlung ah zeimaw te i lunghniarnak Ka thinlung chungah mi va ngaihthiam khawh lonak nun vialte hi Jesuh min in thla kai zuam lengmang i Bawipa sinah thla ka cam cuahmah. Atu ah hin Ahohmanh khi ka zoh hna i hi pa ka ngaithiam kho ti lo, hi nu cu ka ngaithiam kho ti lo timi hi atu ka nun ah a um lo Bawipa min in. Hmailei zongah ka Bawipa nih ka hruai hram ko seh. Le cucu aho paoh nih kan herhmi nun a si. Kan herhmi nun si. Cucu vancung pennak nih timi nih a kalpimi nun cu si. Inn khawhnak te hna ai tuai dihmi an si. Kha cu ruang cun cu vialte nun kha vancung pennak nun kan timi kha nifa tein a ram le a pennak nangan do na phiang ma chin ria ku si u so sia chia lo timi kha nun te kha nin ni han kawl cuahmah ding kawl cuahmah ding ah Bawipa nih kan duh. Voikhat kawl a nifa te kan nun nih hin kha nun kha kawl cuahmah ding mi si. Kha le cucaah cu bantuk nun kan kalpi lai kha kan bia sau caah a donghnak lai kan kal thluahmah lai. Atu ka van chimmi hi Pathian bia ah hin biathli tampi a um. Hi ah hin na rel lai i na fiang lai lo. Bible hi Thiang Thlarau nih umpinak le hrilhfiahnak ai tel lo i kan rel sawsawh ahcun aw cauk dang sawsawh rel hi ai lo ko. Biakam hlun lamang cu tuan biarel hi ai lo. Kan hawipa Iapzel nih kei cu Biakam hlun rel ka huam lo, biakam thar lawng ka huam i biakam thar lawng ka rel lengmang ko ti. Ziam he biakam hlun na rel huam lo ti, ah ral tuk dak tam tuk ka huam lo ti. Ha. Cucu Thiang Thlarau nih hrilhfiah lo ahcun ral tuk dak kong lawng si ko. Thiang Thlarau nih hrilhfiah lo ahcun Israel mi tuanbia sawsawh a si ko. Sihmanhsehlaw raltuknak kan timi le Israel mi tuanbia kan timi kha Thiang Thlarau nih hrilhfiahnak le chimfiannak le Thiang Thlarau umpinak he van rel tikah cun kanmah ca si dih. Hallelujah. Cucaah cun hika i nifate Pathian bia kan rel tawn tikah amah Thiang Thlarau umpinak kan herh i Pathian bia zong hi rel lengmang a si, rel lengmang a si, rel lengmang hmanh a si. Bible hi Pathian bia hi Pentecostal lak hmanh ah hin kanmah AG hi ka dang ka chim kanmah Laitlang Hakha Thantlang lei hrawng hi te ko si ti kanmah AG rianṭuantu pastor pawl le vei pawl hi Pathian bia hin kan chambau ngaingai tiah ka ruah keimah cu. Pathian bia kan chambau ngai tiah ka ruah i Sarun Ṭhio nih a rak kan ti i a hmaan zong a hmaan. A ngaingai ti lo cun AG rian ṭuantu tham ahcun zapi te lak i khah nang thawngṭha van chim te tiah fial awk tlak hmanh nan um ṭung lo kan ti. Hmaan ko. Kan um taktak lo. Chairman ṭuantu hei ti bantuk, donghnak thluachuah petu hei ti bantuk hrawnghrang ah khin zapi lak ah mah hrawnghrang deuh khi a si cak cu. Kha. Le cucaah hi Pathian bia hi a bik in kanmah rianṭuantu le bang nih hin cun tam deuh kan rel i tam deuh hi kan chim khawh hau ve cu. Ṭuan Peng Thang i chimmi a ho ti kha zei ban khoika hmun thawngṭha chim poah ah a chimmi hi ai khat zungzal i zeitik chim a chim hoi te ko lai kan ti lamang i a ti bantukin Pathian bia hi kan i rianṭuan tu luak cun a thar lengmang ngeih kan hau. Hallelujah. A thar lengmang ngeih kan hau. Le cu ruangah cun hihi kanmah rianṭuantu lawng zong si lo pumpak cio kan nunnak nih hin hi Pathian bia chungah a ummi Pathian nih a thuhmi biathli vialte hi ka mi ka fa hna nih ka sinah thla an cam hal tikah hin ka chimh hna lai i an nun ka cawnpiak hna lai ka hruai hna lai i an thluachuah cang te seh tiah a chiahmi si. Cucu kan nih nih zei ah kan rel lo si ahcun a thluachuahnak lawng kan duh ahcun a ngah lo. Atu ah Bawipa umpinak kan ti lam atu zong hla kan sak. Bawipa umpinak chungah zeizong vialte a tling. Thiang Thlarau Bawipa umpi lo ahcun kan nun a rocar. Bawipa nang tel lo in dah ka nun khawh lai? Hla kan sak. A siam han, cu Bawipa tel loin Bawipa umpinak kan ti lengmang mi hi ṭha tein ka nun kai check i nang zong va check ve hmanh. Keimah ka hlawhtlinnak men le keimah kai nuamhnak men le keimah ka duhmi lam va tluannak tiang lawng ah hin Bawipa umpinak hi ka hlam sual maw? A ngaingai ti ahcun cu Bawipa umpinak, Thiang Thlarau umpinak, Thiang Thlarau lamhruainak kan timi hi kanmah duhnak tiang lawng lamtluannak ah si hlah seh, amah Bawipa duhnak tuahnak ding caah si ko seh. Hihi Bawipa nih duh deuhmi si. Kannih cu Pathian kan hlam lengmang mi hi kanmah hlawhtlinnak menmen a si. Kan fale tanghra onnak ding tiang men lawng hna Pathian kan duh tawn. Pathian kan hlam tawn. Kum thong hnih le kum 20 le kum hnih chung kan lamtluan ah kan van ti lai i kanmah thluachuah hmuhnak tangka hmuhnak men cycle thar ai cawk khawhnak motor ai cawk khawhnak inn le lo ṭha va sak khawhnak ding men ah Bawipa kan sawm sual hnga maw? Hi Bawipa nih a duhmi thil kan tuah khawh taktak nak ding ca Bawipa te Thiang Thlarau thiang lam kumpi hi kan herh deuh hnga lo maw? Hihi nihin ni zumtu nun ah a biapi taktak mi a si. Cuti i amah duhnak tuahnak ding ca kan herhmi, amah duhnak tuahnak ding caah Bawipa umpinak kan sawm lengmang i cu Bawipa nih a kan umpi amah duhnak tuah khawhnak nun nih kan hruai si ahcun aw a dang kan herhmi vialte thluachuah cu amah le caan ning tein Bawipa nih a pek ko lai. Vawlei cungah kan sifah hi a poi lo dakaw. Kan va rum lo zongah a poi lo. Inn le lo kan va ngeih lo zongah a poi lem lo dakaw. Bawipa ngaihchiattertu si dakaw poi ko cu. Bawipa a lawmh lomi thil kan tuah sual lai ti hi mi a poimi si. Cucaah nihin ah hin zumtu hna atu kum thong hnih le kum 20 le kum hnih kum thar ni nikhat ni kan phan cang. Hi pin kum thluan vialte kan kal lai dingmi ni 300 le ni 60 le ni nga chung vialte nifate kan cawlcanghnak kan tuah kan ṭuannak vialte ah hin tuzing caan ah zumtu vialte hna Jesuh min in sawm kan duh hna. Kanmah tisa duhnak, kanmah tisa thluachuah hmuhnak tiang men ah kalmi si hlah sih. Bawipa nih van kawl hna sehlaw, van hmu hna sehlaw, thluachuah co hna seh tiah a kan duhpiakmi amah mithmai van kawl hna sih pakhatnak. Cun a pennak kawl hna sih. Cu a pennak nun ahcun kan chim cang bantukin tangdornak, ngaihthiamnak, lungsaunak, inkhawhnak timi nawlngeihnak timi vialte nun kha dawi i zuam hna sih tukum chungah. Cu hnu ah a pathumnak ah hi ka ah Pathian nih a chiah ciami biathli hi kan fian i kan i nunpi khawh nakhnga amah Thiang Thlarau sinah bawmh hal hna sih law Thiang Thlarau bawmh bu tein rel peng hna sih, rel peng hna sih, rel peng hna sih law hi ka ah hin Pathian nih thluachuah tam tuk a chiah. Biathli lawng si lo. Thluachuah tam tuk, a thluachuah a tling hei ka Pathian bia chungah. Cucaah cun cucu Pathian Thiang Thlarau bawmhnak thawngin rel hna sih, rel hna sih law kan caah thluachuah tlamtling a si ko lai. Thlarau thluachuah kan co lai i thinlung thluachuah kan co lai i taksa thluachuah zong kan co ko lai. Cucu Bawipa nih nihin ni zumtu hna kan nun ah hin a kan duhpiakmi si i cu nun te cu tukum thong hnih le kum 20 le kum hnih kan lamtluan caah hin dawi ko hna sih timi hi kan Bawipa Jesuh min sawm kan duhmi hna si. Kan dawi khawhnak ding caah a thei ngaitu vialte cungah Pathian nih thluachuah kan pek piak ko seh. Amen. Ka lawm.